payment maya ni bagwi chwng phaio 6 tarikh o kasupur khe BDO madam saka. Budbar bisingo rang danai. Mongolbar, sombar mongolbar se danai. Sombar mongolbar. Na he, sombar mongolbar ya. Direct BDO kha saka. Budbar bisingo nono rang dai rina chwng 30 din, pura 30 din dai rina. Songranti saka no mana hingke Songranti la aise Songranti bazar wng saka. Chwng miya bo check khaikhe habya, tabuk bo check khaikhe habya, abono baidho wngwi chwng block o ma phaimani. Block tamo no tala dari? Tala ribo. Tala ri kha. Tini bisingo rang maya khe chwng tei tala bo khulok maya. O waisa norok lama kasupur khe borok tamo sai kalang kha. Budbar rinai. Hingke maliya. Saka budbar khe nor sure rang hamnai hin sao. Khe maliya to norok. Maya. Miya salta na sika, budbar na sika, bisudbar na sika, tini sukurbar wngkha. Hingke norok baddo wngwi block no tala rikha. Block tala ma rikha. Hingke norok buphuru block khulok na sangke tini norok. Chwng tini bisingo rang haya khe chwng tei block se khulok liya. Abo chwngno payment dari tong, chwng logo tala bo khulok rinai. Norok abo bwswk bwswk din rok ni tong na oro? Chwng jara double khaina, double MR khaina rok 60 din, single khaina 30 din payment. Khe nokno to bar bar nukjago, o route o mang norok lama kasulaio besibak. Rega rang maya wngwi, tam bagwi ati wngna nong. 6 tarikh o kasukha. Lama kasukha, rang hapkha. Rang hapkha, sakam bo thangkha, rang tao ma sukha nang. Obor bo lama kasukha logo rang mankha, 20 din, 20 din ni. Hingke tabuk 2.5 mas kakha. Rega tangma 2.5 mas kaman se, tabuk 10 din hajira, 30 din bale 10 din hajira se maya kutung. Hingke uskang lama 6 tarikh lama kasukha, BDO madam khe sai kwlangkha, budbar se chwng rang dai rinai. Gaino rega samung khai khe rang man hai khe lama da kasura nang haino maya. Maya. Lama kasukha mano. Lama kasukha mano, ang maya. Lama kasukha simi rang mano. Tamo niti khaikha sorkar abo chwng saimale sorkar se sisinai, abo Bhagwan sisinai, chwng siliya abo tai. Doctor naitugwi no mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuini thairogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tinini simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmung no khobwi waisa bai no ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmung ni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Phone bai kwrwngdi 8787529053.